So, hallo und herzlich willkommen bei Schorsch in seiner wildromantischen Pfalz vom Doktorenhof in Venningen. Ich steh an einem wunderschönen wildromantischen Bach. Die Piroschka, die hupst die ganze Zeit schon drin rum und macht sich die Fieß nass, was ja toll ist bei dem herrlichen Wetter. Aber der Bach hat eine Besonderheit. Hinter mir ist eine Triftschleuse. Und da sieht man, wie ein Tor sieht ja das aus. Und in das Tor hat man, wenn man Holz quasi abgedriftet hat oder abdriften wollte, das heißt, auf dem Bach das Holz transportiert hat, dann Holz zwischenei gemacht, hat die Bach gestaut und wenn sie voll war, hat man dann das Holz wieder rausgezogen, hat man quasi mit dem Wasser aus dem See hinten dran, hat man dann das ganze Holz runter Richtung Rhei gedriftet. War eine effektive Geschichte, LKW hat's noch nicht gegeben, mit dem Fuhrwerk das alles runterzufahren vom Berg, das wäre natürlich viel zu viel gewesen. Und so hat die Natur geholfen, einfach das ganze Holz weiterzubringen, wie ein Floß in sich weiterzubringen runter in die Stadt. So, und da das jetzt halt ja sehr alt ist und sehr romantisch ist, hab ich dann auch ein Gedichtel für euch, und zwar von Lina Sommer. Sie ist 1862 geboren und hat wunderschöne Gedichte geschrieben. Und das wohl berühmteste Gedicht, was sie geschrieben hat, ist zigmal auch vertont worden. Gibt's ein ganz tolles Lied dazu, und zwar ein Gedicht über die Palz. Unser Pälzer Ländel heißt das Ganze. S hot kee scheener Ländel, s hot kee liewer Ländel als die klää, die goldig Palz am Rhei. Wu de Woiß am Unner rutscht die Gäuchel nunner, ei, wer mecht do net dem Pälzer sei? Wo die Schnoke geigen, wo die Sorge schweigen, wo fidel mer sin auf Schritt und Tritt. Dann en bessere Schoppe als em Pälzer Schoppe gebt's auf dere ganze Welt schunscht net. Wo mer Hoppe zoppen, wo die Brotworscht stoppen und wo noch es Duwer gibt, wo mer Worschtmarkt feiert, oft Dägem steiert und die Käf iwwer alles liebt. S hot kee scheener Ländel, s hot kee liewer Ländel als die klää, die goldig Palz am Rhei. Wo de Woiß am Unner rutscht die Gäuchel nunner, ei, wer mecht do net dem Pälzer sei? Ich weiß, ich kann nicht so gut singen, aber es ist halt ein Lied. Ja? Ich hab aber für euch und für mich vor allen Dingen jetzt etwas mitgebracht, und zwar Essigpralinen. Weil ich denk, an so einem Bach und an so einem Tag und an so einem tollen Wald, wo ich da jetzt grad bin, im Pälzerwald, passt so etwas. Deshalb muss ich raussuchen, was für eine das ich zu mir nehm. So, jetzt hab ich meine rausgesucht. Schokolad und Essig. Das ist da jetzt drin. Und ich finde es so super. Das ist schokoladig, frisch, schmeckt gut. Und mir geht's saugut, das muss ich auch dazu sagen, weil ich bin ja da am schönsten Fleck überhaupt, wo man sein kann. An de Bach, in de Palz, mit dem Wald. Ich hoff, ich seh euch mal bei uns im Wald. Machen's gut, euer Schorsch vom Doktorenhof. Bis zum nächsten Mal. Schorsch und sei ich weiß, mit vollem Mund spricht man nicht, aber schmeckt trotzdem gut. Schorsch und sei wildromantische Pfalz. Servus, tschüss.